Hello? Bolu? Yes, I'm just going through the document you sent. I saw the email. For how many? So they cannot lease it for 5 years? But it will make sense for... Don't tell me, don't tell me that, don't tell me that, please. The ones we paid for, for how many years did we use it? So why can't we, we can't pay for 5 years straight? If they are not doing 1 year or 2 years maximum, then let's look for somewhere else. If we cannot get a 1 year lease or 2 years, then let's leave that location. Who is it? Come in, come in. Ah, and every time you people keep just, you just waste money, and do you think that we're picking money from trees? Or what is that? I don't know. Let me just call you back, please. Let me call you back. Ah, trying to save, make money for the company, and you're making me lose money. To what end? I'm grateful. It's normal. What's that? What's that? You did what? I said I greet, I greet, I greet you. Are you well? Are you people sane? You came with my office, sat down, you are telling me you greet. Is that how to greet somebody? You greet, oh, what is I greet? Call now. If I call, they go put mouth as you dey make call, e for make sense. God have mercy upon us. As you dey make call now, I say my first sit down. When you finish, I'll greet you. I come greet you, you see I no well. If I no well, I for go hospital, I no be here now. Ah, wait first. What are you doing here? Who are you? You have a delivery for me? Na you put am for una signboard say you dey find worker now. You understand? And no be me even see am o. Na my pile. That is my father. Na him see am. He come tell me say, "Oh, work dey o. Make I for come work." Now I come bring my certificate. Ẹ má bínú, English yẹn. Now I say make I come do interview. I no follow you fight now, senior man. As I enter, if you notice, the first thing wey I do na to keep quiet as you dey make call. Then when you come finish, I come greet you. Wetin I do? Okay. Let me understand something. So you are here for a job interview? Exactly now. I come tire. E come be like say me and you dey fight. Okay. So you came for a job interview. What sort of qualification do you have? Because from what I see and what I can hear, I don't think you belong to any part of this organization. I don't think we have anything for you. But I'm wondering how you came here, because everything about you is already a red flag for me. What job are you applying for, guy? Okay. Ah, senior man, me, I no even like the way you don dey see me less o. Oga? The matter of red flag now, no do am like that, abeg. I want make you just open your mind, make you for listen to me. I dey come, no vex. Phone dey ring. Hello, Pile. You dey use your function to play. I don dey the interview place. I dey there now like this. Yes na, na you tell me number 15, and I dey where dem dey sell motor. Make I finish, I'll call you. Make I finish. No, we never even start the interview. We just wan start now, now you call the call. I'll call you back. Abeg, no vex. Abeg, no vex, na my pile. I no dey take my pile play o. Ha! He try for me. Shut up your mouth. You're starting to. I think you don't know. Where do you think you are? Are you well? Are you normal? Did you get knocked down by a bus before you got here? You came into my office looking like a madman. Look at your hair. I've not even started to know more about you. You're picking a call in front of me. If na you wey your pile dey call you, you no go pick call. What did you just do? Did you just touch me with your phone? Ah, no vex. I use God native beg you. I no mean to touch you. Make I drop the phone. I no follow you fight now. If na you normally wey your pile dey call you, you for no pick your pile call. What did you just do? No vex, no vex, no vex, no vex. Abeg, I use God native beg you. No vex, no vex. First off, the vacancy we have outside is for the post of a personal assistant, a secretary, a project manager, and a site manager. From all of these things I mentioned, I don't think you're fit for any of these roles. Maybe a site manager, but I still don't think so, because everything about you is already screaming, "I don't want you." No. I hope you're listening to me. If na that site manager, no worry, I dey with you full time o. The project we handle every year and every week is a lot. I don't think you have what it takes to handle. See, my pile don already tell me say you no get work wey I no fit do. If na that one. Okay. So what's your name? My pile give me the name. Wetin my pile tell me say my name be? Na Obukowu. And where are you from? Originally, my pile talk say where we from na Warri. Excuse me, what's up with your pile, your father and everything? It's like you're very close to your dad, or I don't know. Because everything you said is just about your dad. Who no go close to person wey be say My malle run leave us when I dey 3 months. Na my pile na him take care of me o, from elementary school reach now. You no understand? If na you, you for no close to your pile? Even this work as I dey like this now, na my pile even come see the advert as e dey waka, e see am. Na my pile na him still tell me, na I come. Okay, you know what? Let's just calm down. I'm happy you have a very good relationship with your father. That's something we look forward to in our staff. It shows that they have a strong family background. That's good. However, let's just pump the brakes a bit. Yeah, let's put your father aside for now. You're God forbid, no talk am again, no. Sorry, I don't think you understood what I said. I didn't talk am well, no. Father is not here for the interview. He for come now, na because say e no well. He dey take He wan even follow me come sef. Na me come dey tell am say, oya, relax o, 'cause e get, I no know if e dey call, e get like ulcer. You understand? And the thing dey worry am. So na me come even dey talk say, oh, pile, no come o, no need. You know what? You know what? Listen to me here. I'm sorry I disrespected your father. That was not my intention. So if it came out wrong, I'm sorry about that. I just wanted to find out if you can handle the job of a site manager. That's all. You for talk now. No vex. Site manager, abi? Yeah. So, I don't understand. What's going on? Ìfàsì mi mọ̀ gbà mí. Excuse me. Hello? Pile. You for tell me now. You know say you tell me say na driver wey you see for the advert. I don reach here now o. The man wey dey in charge, he come dey tell me say na site manager. I just wan ask you if I fit do am because I no even know. You know say I never get experience for that kind thing. You think say I fit do am? Laeddin, calm down. Laeddin, calm down. I fit. I'll run am be that now. My pile, my hero. Pile, see, no go worry, eh. As soon as I don get this job, because from the look of things, I'll get the job. As soon as I get the job like this, eh, my first salary, I'll take am take buy you all your medication, all your medication wey you need. I'll buy you everything. Ẹ má panic, ẹ̀yin fans mi, owó wà. I no need to do am. No, I'll do am. I'll do am. Oya na pile. No vex, no vex. I'll call you back, eh? I'll call you back. Oya, oya. You don eat? You dey use your generation to play. Pile, dey eat na, dey eat na. Na afternoon be this na. You need to. You dey make noise. I don't know. Dey start to come. Pile, dey chop na, dey chop na. Na afternoon be this. You need to take your drug na. How you dey do like that na? You think say you dey wise? Pile, abeg o. You know say I no wan make anything happen to you o. Okay, okay. I'll call you back. No vex. And my pile. You know say when my pile pass here, he talk say na driver una be dey find. But as he come dey talk say site manager, I come confuse. Laeddin, calm down. Laeddin, calm down. Laeddin, calm down. Wetin happen? You've been working on yourself. You're almost there. Calm down. Are you mad? I no dey mad now. Let me now trace it back to where origin. Is your father mad? No, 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 not one, not one. Which kind of talk be that now? Now people like una, eh? Na im dey put people against their father. Why you dey talk say my father mad? No do am again. I no like am. Which kind of talk be that one now? No do am again. No, anything wey you dey do, eh? Make e end for my body. No, no, no ever try am with my pile, eh? I fit scatter everywhere. No do am again, huh? You na small boy now. Na because I come here come find work. You say what? If you get pile for dey disrespect person pile, no dey do am now. Which kind of talk be that now? No try again o. If na where we dey watch match, me and you go sit down dey argue, I'll slap you normally. You be small boy now. Na because say you get baby. You do what? As you dey like, you don 35. You na small boy now. You wey be say if you be say na your pile get business, dem drop am for you. You come begin dey. You fit no even get pile because if say you get pile, you no dey disrespect person like this. No talk am again o. You say I don't have. If you wan play with me, talk say if am I mad? No cross your line. Say you dey go talk about my pile again. You said People like una na my pile don warn me about. He don tell me now. He don say be very careful because some people want to put you against your pile. Na you dey talk. You're a very big fool. You are a bigger fool. I no tell you lie. You never give me work. You don dey curse me. If you come give me work, mean say you embarrass me now. Get out of my office. Comot for here, joor. Get out of my office. Wetin you dey talk? I said, get out of my office. I'll comot for your office, but one thing I will tell you, and na truth. You no get pile. I have a father. You no get pile. I have a father. If you get pile, you no behave like this. I have a father that I love and cherish so much, but I will not be stupid in an interview and be mentioning his name every 2 seconds. Maybe your father wey you dey talk, maybe na father in heaven. If na father in heaven, if you had home training, you no get. If your father trained you well, if your father train you well, you for dey respect person father. If your father trained you well, okay, make I shock you. You no get father. If you get father, call am. Are you serious right now? If you get father, call am now. Are you crazy? You dey lie. You wey be like call my father. You wey be like person wey dey adopt. I'm not going to exchange words with you. I say you. I'm not going to call my father to prove a point to you. Ma tell you the truth. You know what? If dem look you, dem go know say you be like person wey dey adopt. Let me. You no get biological father. Nobody born this kind thing. Dem no fit born this kind thing. I will discipline you. This, call your father, make we see. I want to prove it. I will disgrace you here. Call am. Dem no dey pick him call. You no dey here when I call my pile. No be once he pick. Dial is not in service at this time. See, dem no. Let me call again. Let me call. He's probably at work. Don't be stupid. Don't be a fool. Now let's see now. My father has a job. Your father is jobless. At this age, your pile dey work. The money wey you get, you for dey use am dey take care of your pile. Dem no born me to get this money wey you get. Make my pile dey work. Call your pile. Nobody dey pick call. Adopted son. Call your pile. Hello, sir. Hey, Lasisi. You call your pile sir. Why are you calling me? Everybody call pile daddy. Hello, daddy. I'm not your daddy. My hero. Who is your hero? You Put am for loudspeaker now. Put am for loudspeaker. Put am for loudspeaker. You are a bastard. Put am for loudspeaker. Sir? I'm Go and look for your daddy. Sir, my love, sir. I love you, sir. Don't love me. Go and love your mom. In fact, get out of my office. We too, we too. Hey, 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 get out of my office. Are you stupid? Look at me. I said, get out of my office. Like I could have killed a lot of people. Na 5K wey you dey send your pile. No, that was a mix-up somewhere. Wait o. That was a mix-up. That was a mix-up somewhere. And na you get the company o. I dey see different motor. I dey see Lexus. I dey see Range dem. See everything dey arrange. So wait o. Na 5K wey you dey send your pile. You are a shameless guy. You are a big fool. Get out of my office. You are a bigger. You will die looking for a job. Get out of my office. You will die with 5K. I said, get out of my office. You are a stupid fool. You be big fool. You are a bastard. Get out of my office. See how you dey. Useless guy. I'll call security for you now. Get out of my office. Na one thing I will do before I comot for here. I wan make you use your hand go do DNA test because that man no be your pile. You dey use You no be like who dem born. You be like somebody wey be say, eh, God just tell one of him engineer dem wey just dey. Say, abeg, create this bastard. Na wetin you be like. See your face. Ugly fool. Hey, gay. Fatherless fool. See, eh? Na 4K dey my hand, e dey my pocket like this. As I dey go like this, I'll still use the 4K take go buy medication for my pile. Get out of my office! You are stupid! Idiot! Fatherless idiot. Shameless goat. See am, see am. Make I call my pile again. Get out! I say get out of this office now! Pile, this guy no get father o, na foolish guy. If you hear wetin he talk, eh, I'll call you back, pile. I'll call you. Shameless guy. See, eh, me, I wan make you cry. Make you cry well well. See him face, the idiot, fatherless baby goat. Hello? Hello, mommy. Hello, mommy. Is daddy my real daddy? You can explain. Jesus. Explain. Rolling and action. I agree to senior man. What's that? What's that? You did what? I said, okay. I come. What the fuck is, what's that? I'm not supposed to greet you. Pile, dey eat now, dey eat now. Na afternoon be this now. You need to. You dey make noise. I don't know this. You dey make noise. You dey enter the call. Let's go.